Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mes apprentissages en français, القسم السادس. Dialogue, raconter un voyage ou un événement. Donc على بركة الله سنبدأ بقراءة هذا الحوار الديالوج وسنشرح الكلمات الصعبة إن شاء الله. نبدأ بالشخصية الأولى في هذا الحوار وهي Mamoun. Mes amis, au cours des vacances, j'ai fait un voyage extraordinaire. J'ai été à Tarfaya. Mes amis, أصدقائي, au cours des vacances, يعني خلال العطلة, j'ai fait un voyage extraordinaire. يعني درت واحد السفر رائع. جي ايتي ا طرفايا يعني كتعني كنت في طرفايا. لا بأس انني غادي نشرحو في الاول ومن بعد غادي نقرا قراءة متأنية بالنسبة اللي بغا يحفظو. أديفا طرفايا. où se trouve cette ville يعني فين كتوجد هاد طرفايا. La maîtresse. طرفايا est une ville côtière يعني مدينة ساحلية qui se trouve au sud du Maroc يعني تتواجد في جنوب المغرب. Mamoun, dis-nous ce que tu as découvert dans cette ville. يعني أستاذة قالت له قول لنا شنو اكتشفتي في هذه المدينة. Mamoun, pendant mon séjour يعني خلال الإقامة ديالي j'ai visité le port et le musée يعني قمت بزيارة الميناء والمتحف. سميتو هذا المتحف Antoine de Saint-Exupéry. Les habitants de Tarfaya affirment يعني السكان ديال طرفايا يؤكدون que ce musée est le lieu le plus visité de la ville يعني هذا المكان هو أكثر مكان كيمجيو ليه الزوار. المهدي Antoine de Saint-Exupéry mais c'est l'auteur du Petit Prince. يعني قالوا هاد أنطوان سان إكزوبيري هو كاتب لو بوتي برانس يعني مجموعة قصص ديال الأطفال. ou il raconte son aventure avec le renard يعني كيحكي المغامرات ديالو مع الثعلب. لو renard هو الثعلب. pourquoi y a un musée qui porte son nom يعني علاش كاين واحد الميزي ولا المتحف اللي كيحمل الاسم ديالو. جاب المامون Saint-Exupéry était un aviateur. Un aviateur يعني هو كيشتغل في ميدان ديال الطيران. De l'aéropostale qui faisait escale à la ville de Tarfaya durant 2 ans. يعني هو كان في المدينة ديال طرفايا مدة ديال سنتين. La maîtresse, qu'est-ce que le responsable t'a rapporté au sujet de ce musée. قالت له يعني شنو قال لك المسؤول ديال داك الريسبونسابل والمسؤول على داك الميزي شنو قال لك عليه. مامون Elle m'a annoncé que les visiteurs qui viennent de tous les coins du monde يعني الزوار كيجيو من جميع أنحاء العالم. Ce lieu historique يعني هذا المكان التاريخي car il relate يعني relate يحكي l'histoire de cet endroit حكا قصة ديال هذا المكان riche en photos et en affiches يعني غني بالصور والمعلقات أو الملصقات. إذا الآن سنقوم بقراءة متأنية من أجل الذين يريدون الحفظ. مامون mes amis, au cours des vacances, j'ai fait un voyage extraordinaire. J'ai été à Tarfaya. Adifa, Tarfaya, où se trouve cette ville? La maîtresse, Tarfaya est une ville côtière qui se trouve au sud du Maroc. Mamoun, dis-nous ce que tu as découvert dans cette ville. Mamoun,
Pendant mon séjour, j'ai visité le port et le musée Antoine de Saint-Exupéry. Les habitants de la ville de Tarfaya affirment que ce musée est le lieu le plus visité de la ville. Mehdi, Antoine de Saint-Exupéry, mais c'est l'auteur du Petit Prince où il raconte son aventure avec le renard. Pourquoi il y a un musée qui porte son nom? Mamoun, Saint-Exupéry était un aviateur de l'aéropostale qui faisait escale à la ville de Tarfaya durant 2 ans. La maîtresse, qu'est-ce que le responsable t'a apporté au sujet de ce musée? Mamoun, il m'a annoncé que les visiteurs qui viennent de tous les coins du monde admirent ce lieu historique car il relate l'histoire de cet endroit riche en photos et en affiches. هذا كل ما لدينا، والسلام عليكم ورحمة الله. لا تنسوا الضغط على زر الاشتراك وتفعيل الجرس ليصلكم الجديد.